Tapu ki he ʻafio ʻa e Mānoa ʻo e Taʻeʻiloa. Ka ko e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e Aoniu, ko e pule fakaleveleva ʻo e ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai. Tau tala mo kāpui atu e ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, pea talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo. Kae ʻatā ki he sevāniti ʻo e taʻeʻiloa ko kita ke fakamonū e koloa kuo fakakoloa kiate au mo hoku kiʻi fāmili. Pea ke fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki faifekau, taki lotu, pea mo e kāingalotu Misipā, ʻi he houa malanga ʻo e ngaahi siasi ʻAhofitu ʻo ʻOkalani. Pea ʻoku ou fie fakafofongaʻi atu foki e talitali lelei ki ha laumālie pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he ngaluope ʻi he houa ko eni. ʻOku ʻikai ko ha fokotuʻutuʻu totonu eni, ka ʻi heʻeku tui fakapapau, ʻoku ʻomi koe ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ke tau kau fakataha ʻi he houa fevahevaheʻaki ʻo e folofola. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua Māfimafi ko ʻene taulama hao mo e tāpuaki fungani ʻo e moʻui ʻoku tau kei lave monū ai, fāmili. Ka tau tūʻuta moʻui ai ki he uaʻi Sāpate ʻo e uaʻi māhina ʻo e taʻu. Tau tonu mo taau ke tau fakafetaʻi mo tau fakamālō ai kia Sihova. Fakamālō foki ki he tangataʻeiki faifekau ki he talitali lelei kuo fai. Pea ki he kau hiva, ʻa e fakalāngilangi ʻOtua ʻi he pōpoaki fungani ʻo e hiva, ke hiki ʻaki hotau laumālie ki he loto taloni ʻo e kelesi ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku ou kole fakamolemole pē kapau ʻe ʻi ai ha lea ʻe taukave ʻi tuʻa tatau, ʻoku ou hūfanga atu he talamalu kakato e fonua pea mo e lotu. Fakatatau pea mo e folofola naʻe lau maʻa kitautolu ko e huluhulu e fakakaukau ki he pongipongi ni, ʻoku fakakaveinga e fakakaukau ʻo pehē: Ko e talafono eni ʻo Pēteli, ko ʻetau foki kia Sihova. Pea kapau te u toe fakalea ʻi hano toe fakalea ʻe taha, kau Kalisitiane, mou tuʻu ke tau foki kia Sihova, ke tau lotu. ʻE Sihova, ko koe hoku mālohi mo hoku huhuʻi. Tuku ke lelei ʻa hoʻo lea ʻa hoku ngutu, mo e fakakaukau ʻa hoku loto. ʻĒmeni. Ko e talanoa eni ʻo Pēteli, ko e talanoa ʻo e hola ʻa Sēkope, hili ʻene loiakiʻi hono taʻokete ʻaki ʻa e hakalū. Pea ne hola he kuo mānavaʻaki pē ʻe ʻĪsoa ʻa e tāmate ʻi heʻene tuli mui hono tehina. Ko e hola ko eni, kau Kalisitiane, ko e hola ki he maomaonganoa. Hola ki he poʻuli lōlō. ʻO ne fakakaukau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ʻa Sihova. Ne aʻu mai ai ʻa Sēkope ki he feituʻu ko Lusa, kuo ne ongosia, pea ne toʻo mai ʻa e maka ʻo ne ʻolunga ki ai, pea ne maʻu mohe. Pea ne vīsone ai ki ha tuʻunga ʻoku tuʻu mei he kelekele ʻo tau ki langi. Feʻaluʻaki ai e kau ʻāngelo, pea ʻafio ʻa Sihova ʻi ʻolunga. ʻI heni, naʻe fakamanatu ai ʻe Sihova kia Sēkope ʻa e kovinānite naʻa ne fai kia ʻĒpalahame. Lēkooti ia ʻia Sēnesi vahe 12. Folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalahame: Te u ngaohi koe ko e puleʻanga lahi. Te u fakamonūʻia koe. Te u fakatauʻolunga ho hingoa. Sēnesi vahe 15. Folofola ʻa Sihova kia ʻĒpalahame: ʻĒpalahame, hū ki tuʻa. Sio ki he fetuʻu ʻo e langi, ʻe pehē e tokolahi ho hako. Ko ia, ko e fetaulaki ko ia naʻe fai ʻe Sihova mo Sēkope ʻi Lusa, toe fakamanatu ai ʻe Sihova kia Sēkope ʻene ngaahi talaʻofa kia ʻĒpalahame. Ko au Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻĒpalahame. Ko au Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. Ko e potu ʻoku ke tokoto ai, te u foaki ia maʻau. Te u ngaohi ho hako ke hangē ko e efu ʻo e fonua. Te nau haʻu mei he hahake mo e lulunga, mei he tonga mo e tokelau. Pea ʻe lauta ho hako, Sēkope. Te u muimuiʻi koe. Te u tāpuakiʻi koe. Ko e meʻa kotoa pē te ke fai, te u ʻiate koe. He ʻikai te u mahuʻi ʻiate koe, kae ʻoua leva ke u fakakakato ʻeku ngaahi talaʻofa. Ofo hake ʻa Sēkope pea ne pehē: Tā ʻoku ʻikai te u fononga toko taha. Tā ʻoku ʻafio pē heni ʻa e ʻOtua, kau fai taʻeʻilo pē ki ai. Meʻa mālie ia. Tā ʻoku ʻi heni pē ʻOtua, kau fai taʻeʻilo ki ai. Tuʻu ʻa Sēkope pea ne pehē: Tā ʻoku ʻikai ko ha potu kehe eni. Tā ko e fale eni ʻo e ʻOtua. Tā ko e māmani ko e fale ia naʻe ngaohi ʻe he ʻOtua. Tatau ai pē pe ko fē feituʻu te tau ʻi ai, pe ko e hā ha kovi te tau fai, ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua. Tuʻu ai ʻa Sēkope pea ne toʻo e maka naʻa ne ʻolunga ai, pea ne hanga ʻo tō ko e pou. Pea ne lilingi ki ai ʻa e lolo, pea fakahingoa e feituʻu ko Pēteli. Ko hono ʻuhinga, ko e fale ʻo e ʻOtua. Fakamanatu eni ʻe he ʻOtua ʻa e fono naʻa ne fai mo ʻĒpalahame. Ko e fono eni ʻo Pēteli, ko e talafono eni ʻo e hiki fononga ʻoku tau fai he taʻu foʻou ko eni, fāmili mo e kau Kalisitiane. Ke tau foki kia Sihova. Te u vahevahe pē pongipongi ni ki ha konga pē ʻe ua. Fakakaukau ʻe ua, ʻuluaki ko e tāpuaki ʻo e fononga mo e ʻOtua. Fakakaukau hono ua, ko e founga ʻe fai ʻaki ʻetau foki ko ē ki he ʻOtua. Hili e feʻiloaki ʻa Sihova mo Sēkope ʻi Pēteli, naʻe hoko atu e fononga ʻa Sēkope, ko e fononga naʻe faingataʻa. ʻAlu ki he fale hono kāinga, muimuiʻi pē ʻe he ʻOtua ʻa Sēkope. ʻI ai pē fanga kiʻi ngalu hele hala fononga, ka naʻe kei muimuiʻi pē ʻe Sihova ʻa Sēkope. Aʻu ē ki he fale ʻo ʻene faʻētangata. ʻA lea ʻa Sēkope mo Lēpani ki hono ngaahi ʻofefine kimui. He naʻe kākaaʻi ʻa Sēkope he ngaahi ʻofefine kimuʻa. Ka naʻe kei fai pē ʻOtua hono muimui ʻa Sēkope. Meʻa pē naʻe ala ki ai ʻa Sēkope, koloa, fanga monumanu ʻa Lēpani, naʻe tupulaki. ʻIkai ko Sēkope, ka ko e ʻOtua naʻe fononga mo Sēkope. Ko e monūʻiaʻanga ia ʻo e fononga mo e ʻOtua, kau Kalisitiane. Moʻu ʻa Sēkope he tāpuaki kehekehe. Naʻa lea mo Lēpani ki he fanga monumanu, ʻa e pulepule, lavatea mo e lanu taha. Toe fokotuʻu ai pē ʻe Sihova e fua e ngoue, koloa mo e fanga monumanu ʻa Lēpani. Fakatoʻulu ʻe Sihova. Koeʻuhi ko hā? ʻUhi ko Sēkope. Ko e hola naʻe fai ʻe Sēkope, ko e hola tokotaha. Tala ʻe he talanoa, ko eni kuo ʻi ai hono uaifi ʻe ua, fānau, fanga monumanu, koloa, kau tamaioʻeiki mo e kau kaunanga. Moʻua ʻa Sēkope he meʻa kotoa pē. ʻUhinga ko e hā? Ko e fononga mo e ʻOtua. Ko e tāpuaki ia ʻo e fononga mo e ʻOtua, kau Kalisitiane. ʻE fakatoʻulu ʻe Sihova e meʻa kotoa pē. Aʻu mai ki ha taimi kuo folofola e ʻOtua, Sēkope, te ke foki ki ho fonua. Hanga ʻe Sēkope ʻo tānaki mai hono kāinga, kuo tokolahi ʻaupito. Mou meaʻi kāinga, ko e teu hiki fononga eni ʻa e puleʻanga. Sēkope eni naʻe hola tokotaha. Foki atu ia, ko e puleʻanga kakato. Ko e pou eni ʻe 12 e fale ʻo ʻIsileli. Fakatupu pē ʻe Sihova he funga pē ʻo Lēpani. Aʻu mai ki he ʻaʻaʻanga ko Sēkoki. Fefaʻuhi ai ʻa Sēkope mo e ʻāngelo. Tō ai hono tāpuaki. Liliu ai hono hingoa. ʻE ʻikai te u toe ui koe ko Sēkope, ka ʻe ui koe ko ʻIsileli. Foʻi pulu fakaʻosi ne fehangahangai mo Sēkope. Ko e teu ke feʻiloaki mo hono taʻokete, naʻa ne hanga ko ē ʻo lohiakiʻi. Ka kimuʻa ke na feʻiloaki, hanga ʻe Sēkope ʻo tuku atu. Hanga ʻe Sēkope ʻo tuku atu ʻene kau asiasi. Nau foki mai kau asiasi ʻo tala kia Sēkope. Sēkope, ko ho taʻokete, ʻoku ne tutui mai mo e toko 400 ʻene kau tau heka hoosi. Toe ʻāsili ai e tailiili ʻa Sēkope. Ka ko eni fāmili, mou meaʻi e kakai ʻoku fononga mo e ʻOtua, ʻoku moʻoni e taha ʻo e ngaahi liliu ʻa Toketā Molitoni. Feinga mai ʻa e fili, tōtōivi ʻa Sētane. Ka ʻe liliu ʻe he ʻEiki ke lelei kotoa pē. He te ne fufū kitautolu hono ʻaofinima. Ko e tāpuaki ia ʻo e fononga mo e ʻOtua. Tutui mai ʻa ʻĪsoa mo ʻene konga kau. Fakasekisoni atu ʻa Sēkope ia ʻene ngaʻotoʻota. Fakamuʻomuʻa atu ʻe Sēkope ia ʻene moihū. Telia naʻa momou ai e loto hono taʻokete. Kae tā koā, ko e vivili ʻa ʻĪsoa ia ʻi he ʻofa ke feʻiloaki mo hono tehina. Fakafiefia ʻena feʻiloaki, hangē ha fakaʻilo putu. Hili ʻena feʻiloaki, naʻe lea ʻa Sēkope ki ʻIsileli. ʻIsa, mou tuʻu ke tau ō ki Pēteli, ke faʻu ai ha ʻōlita. ʻA e feituʻu ko ē naʻe ʻofaʻi ai au he taimi ʻo e faingataʻa. Ko e fakaʻamu ia ʻo e fakakaukau ʻo e ʻaho ni, kau Kalisitiane, ke tau moʻui manatu. Te u kiʻi lave siʻi ki he hisitōlia ʻo e tuku fonua naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā. ʻOku ʻi ai e ngaahi konga kupuʻi lea naʻe tō folofola ʻaki he tama ʻo fakamāfana kiate au. ʻOku pehē hono fakalea: ʻOku ʻa e ʻOtua ʻa hēvani mo māmani. Kuo fokotuʻu ia ke fakahoko atu kiate kimoutolu. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOku tau malumalu ʻi hono toʻukupu. Hanga he ʻUluaki Fā ʻo ʻave ʻa Tonga ʻo fufū he malumalu ʻo e toʻukupu ʻo e ʻOtua Māfimafi. Pea tau fononga mai ai. Hangē pē ko e fononga ʻa Sēkope. Moʻoni ia, ʻi he ngaahi matamataʻau ia lave tuki ai hotau kiʻi fonua, kae fakafetaʻi, he ʻoku tau kei fakamalumalu pē he ongo toʻukupu māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko e fehuʻi fāmili mo e kau Kalisitiane, ʻoku tau ʻi fē? ʻOku tau kei fakamalumalu nai he toʻukupu ʻo e ʻOtua, pe ko ha kapakau kehe ʻoku tau fakamalumalu ai? Ko e mahuʻinga ia ʻo e pōpoaki ʻo e ʻaho ni. Ko e feituʻu naʻe tuku tautolu ki ai, ko e lalo toʻukupu ʻo Sihova Sāpaoti. Ko ia pē te ta hao ai. Talanoa e lēsoni hono ua, Kosipeli ʻa Luke, vahe 2 veesi 41 ki he 45. Mou meaʻi e talanoa. Fononga ʻa Siosefa mo Mele mo Sīsū ki he kātoanga Pāsova ʻi Selusalema. Meimei nai ko e ʻaho ʻe fitu. ʻOsi e kātoanga, pea hili ha ngaahi ʻaho ʻi heʻenau foki, fakatokangaʻi ʻe he ongo mātuʻa, ʻoku ʻikai kau ʻa Sīsū ia he fononga. Hohaʻa hona loto. Ka naʻa na kiʻi fakatatali, ke afe kakai ko ē he ngaahi kolo ofi mai. Pea kiʻi vangavanga e fononga. Na toe fakapapauʻi, ʻoku ʻikai kau ʻa Sīsū ia he fononga. Toe ʻāsili ai pē ʻena hohaʻa. ʻOku tonu pē ia ke tau kiʻi hohaʻa kau Kalisitiane. ʻAi mo kiʻi hohaʻa, mo kiʻi fakakaukau, pe ʻoku tau fononga koā he malumalu e toʻukupu e ʻOtua, pe ko ha fakamalu kehe ia ʻoku fai atu ai e fakamalumalu ia. Pea kapau ʻoku puli ʻa e fakamalu ʻo Sihova, ʻoku tonu ke tau hohaʻa. ʻEke ʻe Siosefa mo Mele ki hono kaungā fononga. Mahino mai eni, puli ʻa Sīsū. Veesi 45. Pea heʻikai te na ʻilo ia, naʻa na foki atu ki Selusalema, ko hono kumi ia. Momeniti pē naʻe ʻikai ke na fakatokangaʻi ʻa Sīsū, na fakatokangaʻi ko ē ʻoku puli ʻa Sīsū, ʻikai te na toe ʻalu naua ki ha feituʻu kehe. Pe te na toe ō kumi faleʻi mai mei ha taha, ʻikai ʻaupito. Naʻa na foki pē ki he feituʻu ko ē naʻa na ʻiloʻi naʻa nau ʻi ai. Fāmili, kapau ʻoku puli e ʻEiki ʻi hoʻo fononga he taʻu ni, foki kia Sīsū, he ʻoku kei taimi pē. Finemātuʻa, kapau naʻa ke kē mo ha taha, pe ʻita, pe fakalongolongo ki ha taha, kiʻi hohaʻa naʻa ke lavea, pea ke foki ʻo kole fakamolemole, mo fakalelei mo e tokotaha ko ia. Fakakaukau hono ua. Ko e founga ʻe fai ʻaki ʻa e foki. Ko e talafono naʻe fai ʻe Sēkope ki hono fāmili, pe ko ʻIsileli. Ko e founga eni ʻo e foki kia Sihova, ʻoku lēkooti ia he veesi 2. Sēnesi 35 pea mo e veesi 2. Tukuange ngaahi ʻotua kehe ʻoku ʻiate kimoutolu. Pea mou maʻa. Pea fetongi homou ngaahi kofu. 1831, fakaʻamua ʻetau Faʻahau ke ʻave ha misinale papālangi ki Haʻapai. Ka naʻe ʻikai tali ia he houʻeiki ʻo Haʻapai. Ko ia ai naʻa ne fakaheka ai e misinale Tonga ko eni ko Pita Vī. Mou meaʻi e hisitōlia, fakaofi atu e folau ki Haʻapai, hanga ʻe he tama ʻo tesiʻi ʻene lotu foʻou. ʻA e ʻotua ko eni ʻoku tuʻu ʻaki he kau misinale. Naʻe hanga ʻetau Faʻahau ʻo veloʻi ʻaki hono tao, ʻa ʻene ʻanga ko hono ʻotua ko Tāufatahi. Pea tekeʻi ai ʻa Pita Vī mo Fangatapu. Fekau ke na ō, pea ʻoange mo e tao. Kapau ʻoku moʻoni ʻa e ʻotua ʻoku mo lotu ki ai. Lolotonga e taumafa kava e tama mo e houʻeiki Haʻano, kuo hūhū atu e ongo tangata. Ko e ʻaho eni, naʻe fakamoʻoniʻi ai ʻetau Faʻahau, ʻoku moʻui ʻa e ʻotua mo e lotu. Pea moʻoni mo e lotu naʻe ʻoange ʻe he kau misinale. Ko e ʻaho eni, naʻe huʻi ai ʻetau Faʻahau hono ngaahi ʻotua mate tukufakaholo. Pea luluku ai ʻo papitaiso, pea liliu ai hono huafa, mei he Tāufaʻāhau ki he Siaosi. Ko e fokotuʻutuʻu eni ʻa Sēkope ki ʻIsileli kau Kalisitiane, ʻuluaki, mou huʻi e ngaahi lotu tamapua, fēfē ʻetau fononga. Taʻu kuo ʻosi mo e ngaahi taʻu kuo hili ki he taʻu foʻou ko eni. Tau kei fata mai ha ngaahi lotu tamapua, ha ngaahi ʻaitoli mei he ngaahi taʻu ko ia. Ko hono ua, ʻai ke mou maʻa. ʻOku fakafehoanaki maʻu pē ʻa hono fakamaʻa fakasino kitautolu mo e fakamaʻa fakalaumālie. ʻI ai e tokolahi ia, saiʻia pē nautolu he ʻuli. Saiʻia pē nautolu he taʻemaʻa. Ko e meʻa fakakaukau ko eni, ko e talafono eni ʻo Pēteli. ʻAi ke tau maʻa. Kiʻi tuku atu e ʻuli ʻo e ngaahi taʻu ko ē, kae fakamaʻa ʻetau fakakaukau. Fakamaʻa fakalaumālie kitautolu. Ke fai ʻaki e hiki fononga ko ē. Ko hono tolu, pea fetongi ki ha teunga foʻou. Ko e tuʻunga ko ē ʻo e maʻa, ko e fenāpasi atu mo e teunga, ko e tui ha teunga foʻou. ʻOku ʻikai ke fuʻu fehokotaki mālie ʻa e teunga foʻou, kapau ʻoku te ʻuli. Ko e taimi ko ē ʻoku te maʻa ai, ko e hau e ifo, ʻe te tui ha teunga ʻoku foʻou. ʻOku ʻi ai e tokolahi. Lava e fakamaʻa ia. Lava e fufulu ia e ʻuli. Kei manako pē ia he tui e teunga motuʻa. ʻIkai, fāmili, fiemaʻu ia, ʻe fakamaʻa, ʻai tautolu ke tau maʻa, ʻosi ko ia, fetongi mo hotau ngaahi kofu. Toʻo e kofu motuʻa. Tui ʻa e māʻoniʻoni ʻa Sīsū Kalaisi, ko e kofu foʻou ia, ke ta fononga ki he taʻu ko eni. Tala he veesi 3, naʻe hanga ʻe Sēkope ʻo tanu. ʻO tanu e ngaahi kofu motuʻa. ʻOsi e 2021, mo hono ngaahi teunga, tanu pea liʻaki, fakangaloʻi ia. Kimuʻa ke tau fononga ki Pēteli. Ko e lea eni ʻa Sēkope. He ko e ʻOtua ko ē te tau hiki feilaulau ki ai. Ko e ʻOtua ia ʻoku haohaoa. Ko e ʻOtua ia ʻoku angatonu. Ko e ʻOtua ia ʻoku manako ki he maʻa. Cleanliness is next to godliness. Ko hono lalo toʻukupu, naʻa ne fakamalumalu au ʻa Sēkope. Ko e ʻOtua ia naʻa ne ʻofaʻi au. Fakatatau ki he hisitōlia hotau kiʻi motu, 1834, tō e ʻofa ʻi ʻUtui Vavaʻu. Fonu laumālie ia e tama. Ko e teunga foʻou eni naʻe tui ʻe Siaosi Tupou ʻUluaki. Kiate au e fāmili, ko e teunga foʻou ko ia, ko e maama foʻou fakalangi. Pea ko e maama ia naʻe tuku ki ai ʻa Tonga. ʻA ʻene langi mamaʻo ʻa e tama, ʻikai ha toe maluʻanga, ka ko e tuku ʻa Tonga ki langi. Kāinga, houʻeiki fanongo mo e kau Kalisitiane. Ko e foki ki he ʻOtua, ko e foki ʻaki ʻa e loto lavea moʻoni mo mafesifesi. Fakamāʻopoʻopo e fakakaukau e pongipongi ni. Ua e tohi ʻa Paula ki he kāinga Kolinitō, vahe 13, veesi 11 pea mo e veesi 12. Lea eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Hili eni ʻene fokotuʻu e kiʻi siasi Kolinitō, pea ʻalu e ʻaposetolo ʻo nofo ʻi ʻEfesō. Hili ange ha ngaahi taimi, naʻa ne fetaulaki ai mo e tokotaha ʻo e fāmili ko ē ʻi Kolinitō. Pea talaange ʻe he tokotaha ko eni, Kuo ke fanongo he meʻa ʻoku hoko ʻi he siasi ʻi Kolinitō? Talaange ʻe Paula, ʻIkai. Talaange ʻe he tokotaha ni, Mapaki fā e siasi. Tauanga foki pē fāmili he mapaki ua, pe ko e mavae ua. Ko eni, siasi Kolinitō, mapaki fā. Taha ia ʻApolosi, taha ia Kīfasi pe ko Pita, pea ko e konga ʻe taha ʻoku nau tali mai kia koe Paula. Pea ko e konga leva hono fā, nau taloa hangatonu pē nautolu ki he ʻOtua. Tohi fakavave eni ʻa Paula, pea ko e ʻuluaki tohi ia ki Kolinitō. Feinga ke solova e palopalema. Pea naʻe iku pē ʻaposetolo ʻene folau ki ai. Ko e taha ia ha folau fakamamahi. Feinga ke solova e palopalema ko eni, ʻikai ola. Toe foki pē ʻa Paula ki ʻEfesō. Toe fai ai ʻa e tohi vevela mo kakaha moʻoni, ʻo ne valokiʻi e siasi. Pea ne ʻoange kia Taitusi ke ʻalu ʻo ʻave. Nofo pē ʻa Paula ʻi ʻEfesō, ʻikai ke manonga. ʻIkai fiemālie hono loto heʻene tokanga ki he siasi. Ko ia ne fononga ʻa Paula ki Masitōnia, pea ne hala ʻuta atu ai, pea na fetaulaki ai mo Taitusi ʻi he kiʻi feituʻu ko Taloasi. ʻOange ʻe Taitusi e ongoongo fakafiefia kia Paula. ʻE Paula, kuo loto taha e kāinga. Nau tali hoʻo fakafiemālie. Kuo nau melino. Nau feʻofoʻofani pea nau ngāue fakataha. Naʻe māʻupuʻupu e fiefia he loto e ʻaposetolo. Pea ne tulolo ai ʻi Taloasi, ʻo ne fai ai e tohi ʻo 2 Kolinitō. Ko e tohi eni, ko e tohi fakamālō, ʻa Paula ʻenau tali e faleʻi mo ʻene ngaahi akonaki. Ko e konga fakaʻosi ʻo ʻene tohi, ko eni, ko e fakamoʻoni moʻui eni kiate au. Pe ko e talaloto ʻa Paula, ki heʻene fepaki mo e ngaahi ʻahiʻahi, koeʻuhi ko ʻene kaufakiʻi e kosipeli. Ia ko ʻene fakamatala ki he vahe 13, pea tāpuni ai e tohi ʻa 2 Kolinitō. Konga fakaʻosi naʻe heʻaki ʻe he ʻaposetolo, lēkooti he veesi 11 pea mo e veesi 12. Ko hono ngata ē kāinga siʻoto ʻofa atu, ke mou haohaoa, mou fiefia, mou fiemālie, mou loto taha, mou moʻui melino. Pea ko e ʻOtua ʻo e ʻofa mo e melino ʻe ʻiate kimoutolu ia, ke mou toutou fekitaʻaki ʻa e fekita māʻoniʻoni. Kau Kalisitiane, fāmili. Ka mapaki fā ha fonua pe ha siasi, ko e ngāue faingataʻa ia ʻoku feinga ke fakatahataha. Tuku muʻa ke tau kau fakataha ʻi he hiki fononga ʻo e taʻu foʻou ko eni mo e fakamāʻopoʻopo ʻa e ʻaposetolo. Pe ko fē pē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e tui ʻoku ke kau ki ai, ko e hā hoʻo fokotuʻutuʻu ki he 2022, tau foki ki he lalo kapakau, ki he lalo toʻukupu ʻo e ʻOtua Māfimafi. ʻA ē naʻa ne ʻofaʻi ʻa e fononga ʻa Sēkope. ʻA ē naʻe lumuaki ai e ʻuluaki fā hotau kiʻi fonua masiva. Feituʻu pē ia te tau malu ai. ʻIkai ke tau malu kitautolu ʻi ha poto ʻo ha tangata. ʻIkai ke tau malu kitautolu ia ʻi ha fonua ivi mālohi mo tuʻumālie. ʻIkai ʻaupito. Tau foki pē kia Sihova, ko hotau fakamāʻopoʻopoʻanga pē ia, mo hotau maluʻanga mei he ko eni ki he ko eni. ʻĒmeni. Vave pē kau hiva, fakamolemole ke toʻo mai ʻetau hiva fakaʻosi. Mālō. We all have stories to tell the world of how Christ has led us this far from where we were, recognizing the need of our heart, the will to walk on with the man on the cross. May it be our desire, because he's there, 'cause he cares. Oh, yes, he cares. Jesus was there. He is there. He will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing, faithful love, he wants to walk with you. We are living in a world of sorrow, turmoil, suffering, unending wars, and challenges of life. In Jesus alone we'll stand, walking with him to the very end. Walk on, walk strong, with Jesus we'll walk, 'cause he cares. Oh, yes, he cares. Jesus was there. He is there. He will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing, faithful love, Jesus was there. He is there. He will be there when you need a friend. Now walk with him and talk with him, for he is faithful and true. By God's amazing, faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing, faithful love, he wants to walk with you. By God's amazing, faithful love, wants to walk with you. Let him walk with you. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻoku mau laumālie ʻi he pongipongi pea mo e ʻaho fakakoloa ko eni ʻe ʻOtua. Ko hoʻo talaʻofa pea mo e palōmesi ko eni. Naʻa ke ʻi ai, pea ʻoku ke lolotonga ʻi ai, pea te ke ʻi ai. Ko e fakamālohi ia ki heʻemau tui he pongipongi ko eni. ʻOtua, ʻoku mau kole ai pē Laumālie Māʻoniʻoni. Hāʻele mai pea ke faitāpuekina ʻa e siasi, maʻa e ngaahi laumālie ʻoku nau fanongoa ʻa e feohiʻanga he pongipongi ni. Tuku muʻa ke fakanofonofo e folofola ʻiate kimautolu he pongipongi ni. ʻIkai ha toe maluʻanga, ʻikai ha toe nongaʻanga mo ha fiefiaʻanga ʻOtua, ka ko ʻemau foki kiate koe, pea ke mau nofo ʻi he malumalu ho toʻukupu māfimafi. Talanoa ia ʻa Sēkope pea fakamoʻoni ki heʻene moʻui. Fakamoʻoni ai kimautolu ʻi he taimi lahi ʻo ʻemau moʻui ʻOtua, ʻikai ke toe ʻi ai ha maluʻanga ka ko e ʻAfiona pē. Faitāpuekina mai kau tangataʻeiki faifekau, pehē ki he siasi, kau hiva ʻeiki ʻoku mau kau he pongipongi ni. Tuku ke hoko fakakoloa e ʻaho ni ʻOtua ka tāpuaki ki heʻemau moʻui ʻi he fakatauʻau ʻoku mau fai ʻi taimi. ʻEiki, faitāpuekina mai kimautolu he ʻaho ko eni, ʻi he fonongaʻanga pea mo e toenga ʻo e ngaahi houa māʻoniʻoni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻi he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ā pea ke nofo ʻiate kimautolu kotoa pē, pea ʻoua naʻa hili ange heni, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Lau hotau ngaahi tāpuaki, pea ʻoku ou kole ke u kei fakamalumalu atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi toutou aofaki atu pea mei he polokalama ni. Ka tā pē moʻoku ʻa e faingamālie ʻo e houa ko eni ke u puke faingamālie fakafofongaʻi atu e tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mo Faifekau Samisoni Lolo. ʻA e fakamālō loto houngaʻia moʻoni, Faifekau Samuela Lea, ki he toʻo fatongia, fungani mataʻikoloa, ʻo fakaʻekeʻeke e folau ʻa e vaka ʻo e Siasi ʻAhofitu Tonga ʻo ʻAokalani ʻi he 2022, ka ko e māhina hono ua ʻo e Sāpate hono ua. Lau ia ko ʻetau tāpuaki pea ʻoku ou fakamālō atu ai.